Inggih. Boya punika sangkaning déwék titiang Kriana Patih Piring Satu. Boya wénten sapunika. Puniki sangkaning Cokor Déwa. Asih kalawan baktiné sami sampun mati sapunika. Disubané yén suud déwa ngamargiang ring madan biasa. Aji kadén suud. Bén mani, bén kuali itu. Sing aji ngelah lén. Mula tuah déwa. Nah, sekonén yén déwa ngentén linggih aji bener. Waduh, ini mau jalan. Selah banyak déwa nang. Sekonén déwa madeg ngadeg. Tawang déwa, banyak-banyak déwa. Kanti kemuka segara. Mangda. Bener. Yén sing déwa ketemu, yén nawang anak gandeng. Risampun manah-manah titiang, baos ida Ratu Licin, punika déwan patut. Duaning Ratu jaga ngentos linggih ida Ratu Licin, patut Cokor Déwa ngentos mangkin. Ngampun ring pala jana duéné. Saking désa ke désa, saking gunung rauh ring tepi siring, taler ring pesisi segara. Irika Cokor Déwa macacingan malih. Duaning ida Ratu Licin sampun mamargiang sané kabaos patut. Sané mangkin segara getih Ratu Bangun. Cingak irika mangkin panjak-panjak duéné sampun ipun bersih segara. Tapi sampun ipun mucian segara. Mapan ring dalem segara jaga berhubungan kita amerta angin ring sawah tani. Nika wantah kepatutan Cokor Déwa mangkin. Satmaka nunas saja ring Hyang Guru sané nénten wujud kadi mangkin. Oleh penyingakan Déwa né kena. Éngkén makasujati. Apa ibu nak malunan rasayang di badan pengantenan. Cening waktu kayun. Né jani sekenang sang kayun Idéwané bakti kapining, masih kapining yang. Apa né penangané jani nang Idéwa nguasayang? Belin Idéwa. Ibu sing bani. Pamekas matur Idéwa pang melah-melah, las carya kayun Idéwa né lakar ngiringang baos Yaji. Sangkaning wedu nulus Idéwané matur kapining negaran negara. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung ping kalih ibuan. Risampuné wénten ten pawacanan Aji kalih ibuan sapunika. Yukti kaslengagan manah titiang. Napi mawinan asapunika? Paswawa yukti titiang jangkep alaki rabi. Sané mangkin Aji kalih ibu jagi ngutus Ida I Benti. Lunga mrika, Aji. Inggih. Risampuné manah-manahin titiang. Aji driki ring puri Kauripan, nangun karya ageng. Yéning sampun sangkané Aji kalih ibu, punika durus Aji. Amin. Suksma pesan Ibu. Yén kéné sing pocol dadan Ibu ngelah madu nak Ibu Déwa, rasani papan Ibu rijang Ibu. Baktin Déwa né kapining Ibu, rupakan Déwa né, kéné masih kapining jalan dari kamu. Suksma Ibu. Dadi ini suksma Aji. Sampai kejut Déwa. Sekondén yén Déwa kalunga kemu. Bin manis meng, pang sida Déwa maju. Pang sing nawang pamakin Déwa. Ada nugraha, Aji. Wau mapatek éling titiang. Salin ké titiang putus wau pacang lunga. Marika kapatepi sira ka gunung, rauhing ka segara. Titiang wantah sairing. Api mangda asapunika. Mangda macihna bakti titiang ring Aji kalih Ibu. Salin ké wau lunga, kadi rasa urip titiang atur ring Aji kalih Ibu. Utama pesan tunang Ibu niki, sampun sampun. Ya. Sekondén Déwa maka, inget nasi jodi raja. Dumadak dumadik sekali nasi cang Déwa, ada kali mati. Cang saya. Ibu Tatu Kurian malu. Inggih, malu. Di subané ada baos genah lingsir Aji gelah. Dini mara gelah. Gelah lakar énggal ada itu, antosin ini genah lingsir. Gelah mustikané jari penawangan déwék. Pada nyintana panjang-panjang gelah. Né ada di pada pisirin. Rumasa gelah madarma suaka tekén petakihan sami, Paman. Kadi atur titiang wau, saking meled manah titiang, mangda kantun Cokor Déwa iring titiang, betul sing Ida Naké Lingsir. Kéwanten pinunas titiang. Ageng gumanti yasa kertin Cokor Déwa. Ageng anak kekodané. Pamargi puniki dahat utama pisan. Nampek lan sajeroning panjak-panjak Cokor Déwa. Bin mesti jadi Bapak. Inggih. Nah, manian di subané gelah mati aja. Tutugang sangin batin pamané ngayah mamarekan ini di puri. Mapan gelah kaitan. Numpel pesan gelah paman. Inggih. Tiosan tekén tu, Bapak. Inggih. Kalintang suka, kéweh suka. Pinaka modal jagat, namung panjang liu, rumasat masal kampung yén saya. Wantah patut kadi wecanan Cokor Déwa, kéwanten yén sampun Cokor Déwa maguru ring panjak-panjak niki. Irika jaga wetu silih asih punika. Cokor Déwa suéca ring panjak. Panjak bakti ring Cokor Déwa. Sida. Janten nika nemu gelang, janten Cokor Déwa. Pan sida mapanut bakti kelawan suéca. Resep lah, Paman. Jangan lupa, mapan bin mani galakan dulu. Patut aman yang ngiring dari pasir. Nggih, sapunika. Ayo, nunas ica ring Bhagawanta, naler ring kemimitan Cokor Déwa. Mogi riwastu, pamarginé labda karya sida sesanggup. Nggih, punika titiang pamit nuwun. Nampun banyak-banyak. Bénjang semeng pastika beli. Déwa sampunang beli kayun supaning saya. Kémaon beli becik-becik mamargi. Sadéréngé beli jagi lunga, ngiring sangka pamrajan, nunas ica riin ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dumugi prasida labda karya pamargin beli jagi. Bin mani gelah lakar lunga. Gelah lakar ka gedong. Oke. Oh. Oke, sudah. Masih dah. Ambil mandos, ambil melali, cuci mata. Ambil untuk dulu, dulu, dulu. Sampun, sampun, ah. Kan dados untuk dulu mereka ke segara. Nyén orang sing tadi dah iya gedé itu pulang ke Panjang dah. Ayo, ayo, ayo. Duduk ini. Jalan jani, mencal aja abe. Munyi kan. Angon kéné ada ia gedé. Oh, nak mula ia gedé, angon nganyut. Ada nak nganyut nak ngabén. Ada ngenteng lulu. Ini ngenteng lulu kan, kan nyayo keliling dunia lulu. Ini ngenteng yang lulu kan. Lu pencar, pencar. Jalan jani, pencar ngejek. Wau titiang di bongkol panam, né titiang mengkok. Titiang balik titiang kenceng. Nih, boleh. Wijaya bangkiang. Wijaya bangkiang. Dados rupane. Oh, mulainya. Adi kan, Bang? Ini urus mana? Sini, ini ngedong-dong dulu, San. Eh, ya, ngedong-dong dulu deh. Eh, si lagi ngedong-dong dulu. Ini mau pergi ke bawah, sama apa? Apa? Nyaplé nih, Mak. Iya, masih jadi peninggal deh. Kenalnya bernostalgia, kalau nyaplé. Masuk deh, kan, Ki? Nih, ya diuling di penjara. Sekali penjara, kan? Oh. Iya. Iya, sing, iya, iya. Uling kaupan. Iya, iya, kecok-kecok deh. Itu masih biaya nado-nado. Ya, kembang, ya, sibak. Eh, nyapin ada kaki lu, aduh, jangkut deh. Wih, kaki lu. Ané miyo pidan kena jaman cantik. Jadi ilang céné. Apa? Oh, mulai cantik. Pada lo, Bu. Woi, mana pada lo? Malu. Dia boleh yang beli gorengan, ya kan? Oh, aduh, adik mau ikut kok. Nak orta mati kita. Kabaré begawan biasa. Apa kabar biasa? Kan biasa, kan? Biasa kan dadi men, menék dadi men, tuun dadi men biasa. Ah, yang di menék dadi, Bang? Yang biasa. Menék ijo. Ijo biasa. Ah, sing mungkin. Nah, sing itu, nah, sing itu. Ah, motor berdua, ngidup kok kewah. Ati sing nya. Iya, iya, gua hidup sing mati. Harus goblok. Apa goblok? Harus. Sekarang kan, saya lagi jajah bungkus itu. Idéwa, sampun melaksanakan kadi busan nika ten dados nggih. Tapi untung lulu ten dados. Untung luhur ing segara ten dados. Lebihan, lebihan itu man, beli lulu sing dong lebihan aja. Siang laut nih. Di wewen sana. Dados wénten ring segara, dados napi? Aduh. Aduh, kéngkén Gusti Hyang, kéngkén apa napi? Kéngkén, kéngkén. Kumat, kumat. Kumat apa? Kéngkén suka. Kéngkén, dadi belus. Aduh. Aduh. Nak kéngkén, iwang. Bos kéné, bos, bos. Yang itu, dia anak kencing manis. Oh, kencing manis. Asal bunga manis tuh kita dia kencing. Masa penyakit? Oh, penyakit banyak ada. Iya, banyak kan. Bang, iya, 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 iya. Aduh, mumpung ya beli wénten mriki, nanti kan beli. Yang ini aja yang mau kene ngoyong, sama. Oh, saya ini kan merabian. Oh, ini dasar merabian. Bikin lah dasar-dasar merabian. Iya, Cén. Dasar nganten. Puniki, Adi. Yén nganten nika, niki kan ring pasih. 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 Pang nyak pada asih. Oh, pasih. Pada asih. Pada asih. Yén sing pada asih, kurenan marabian sing malu. Sing malu. Sing malu, pertama. Matawangan déwék. Oh, apa juru kenal? Tawang malu. Apa kenal iki ketawang? Apa itu? Apa itu? Tuh, arep ngadungang raos. Oh, banyak ada adung. Ada adung raos sing. Raos nak ni lanang, raos ni istri, raos rerama. Lanang istri nyak adung. Begitu? Begitu. Apa lantas adung raos sing? Suaka. Iya, ya. Ide. Pakai buku, kan? Suba lantas ka suaka. Iya, ya. Adi Yadi ajak ke puri. Langsung yes, no. Yes, no, no, yes, no. Apa, apa ajak kita ke puri? Suba ajak ke puri. Nah, banten pawiwahan pakerap kami malu. Ah. Balantas peteng. Balantas peteng. Bapeteng nih. Ka gedong malu. Ka di gedong. Matiang suara malu, matiang suara. Oh, pada lampu. Ah, pada lampu. Bener. Sampun gedang, suud matiang damar, semang bener. Semang? Semang. Yang sing ada nang tiang, loh. Bener, Mas. Bener, Mas. Bener, Mas, aku tiang. Berarti beli liu mungi, nih. Iya. Di Déwa sampun arsa, nggih. Beli sampun peti rabi. Napa peti rabi? Peti rabi? Sing dadi. Apa? Apa? Bunga juwuk, bunga waluh, bunga cermining rempayah. Yang juwuk ngenyakin luh, mémén luhé bisa ngeliat. Dadi suba rarawi abesik nang dia. Abesik. Aduh.